rud a hain. Ach, tá mis garí tí tar se go múte tarta. Catal ort le míal fin teircin sin. Just still ar gúil se chorásáid. Inte go rasom. Well, mar bhfuil níis. Bé máchan seo. Ja, bhfuil an táris cintinta so sin. Ní hen sin. Nu go sína tú aige. Chor a hens fin támís taige testú an sé í ráisiige, sos come. Ná me se tásáid le gáil galiste. Ja, ní mar glála minna. Ce fá? Maní tá dintam. Hefn, tanheart am má fósad. Ní sú san sin sé séos fi go tám an níos ar fest an tápsa. Be tú tá. Ach tá chlagin nach chur síos. Ach i chéadú a chasta síanais. Na míhall chur ar mór ceart, má de leis teirigi sin. As ceach féile mar